Huria ni Tuhan na hinulungan di baga sa tuhat ta Jesus Kristus. Ta pasada marohat ta martanya kita. Mauliate hupasa roha nami tuho ali debata Jehovah. Disudi dinggan ni basam doa sini roham na totong madungani ngulu nami. Di baga sa tiket Tuhan na naing tarulihay marhiti-hiti hatam. Dungani hami Tuhan na sabui majalo jala mengulan hatamon. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Damang dainang ninolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus hata ni di bata na sartu hita dia pala partikienon dienek maisan buku poda sen Raja Salomo biduopat mamuka maisian ayat 20 masuk maisa tu ayat 27 odo hata ni Tuhan. Ali anaha saya para teate homma akka hataki tare homma pinggolmu tumbangyon akka hataki unang tung sirpang akai sian matam saya momosi ma di tonga-tonga ni roham ay hangulua doi diaka na jupanga disi jalagabe hay saro di sadok daging na sian saluhu si jagaw ni gumudang ma jaga roham ay sian nido ruar akka mual hanguluan paholang ma siyak ko asyasi ni pamangan jala pada ma siyak ko bibir si juba jabi say manulus tujolo ma matami mamereng jala lakop ni matam menuju tigor tujolom saat tibagi ma pangalaka ni pakmu asa tung marsiyohot sa luhut dalammu unang manibilho tu siyamun manang tu habirang say paholang mapakmu siyan hajahaton ido yang usaha na dihita sa luhut na kadamang do dainang nianolong nga dibaga sa tuhat ta Jesus Kristus je do hata puda manang palsapa ni halak batak tapasahat tuaka no poso manang poparata isarana upama ni halak batak manang palsapa ni halak batak na madokon patun hanguluan jala tuis duhamagoan sian pangatusionon tapasaha do tuaka na poso asa totong na poso patun di bagas ngoluna asa totong akana poso patun madalani akaryarina jala asa totong akana poso patun mula akaulaw na asa dipasiding akana poso manian roh hado pikiran na sian tuis asa unang hamaguan di jalo na sida sudena akana toras sudena akana tua-tua ragam do di patupa tiruan tuenak konna ragam do di pasah poda asa marhite-hite poda nong satu yanak konna manang naposo ipe madapot akan ngulu-ngulu jupang akan najinalahan jala narumikot martuhan disalu akka parngulon huri na nolongan di bagasa tuhat ta Jesus Kristus di hatan di Tuhan na satu hita tumaseta kasdo sadapo dan nauli po dan nadinggan di pasahat si Raja Salomo tunaposo di patudo si Raja Salomo do dirina songon na tua-tua nang patari dahot hatuaon di bagasan at kanguluna nang patari dahon teladan di bagasan at kaulaw na ala nang jumulo do si Raja Salomo gabi bu iba na mamudahon jumulo do iba na maulan akadadinggan
Ido ubah dido ibana di bagasan hatan itu hanon. Ali anaha saya parate hate homa akka hataki tare homa pinggolmu tumangyon akka hataki. Dihapor saya si Raja Salomo do. Nasajol mana mangulu di bagasan akka poda na uli. Poda na dinggan jala mangoloi podai di bagasan akka nguluna. Dapo di ibana do na niluluan na. Ale memang ngamanginang nang natoras pe di zaman sonarion. Gudang do. Dang mangulun akka poda be di bagasan akka nguluna. Dihita salut na damang dayna. Akka dia mapoda na pinasa ni hatan ni Tuhanon. Tuhita. Asa gabi hangulunot na di bagasan ari-arita sigaro pare. Sa sitong namang arong piga-piga. Na perjulo siyan hatan ni Tuhanon didokdo asa unang sirpang matam. Adong opa sa sitong na. Na perjulo na kaningan mata na paduahon ima roha songon na di bagasan ayat 22 ay hanguluad doi diak na jupangat jalagabe hay sarod di sadok daging na. Baru na patuluhon sampai tuay 20 lamang ina. Di bagasan ayat 5:23 siyan salu si jagaw ni gumudang ma jaga roham. Na paupato ni pat. Jadi na upaton ikut jagaw do. Boy do on gabi sumber pasu-pasu. Alebo musi do ima on gabi sumber hamagoan. Molo dan denggak kita merdalat di bagasan hasitongan. Gabi tarjorgong do kita. Molo dan boy mata jaga rohatta. Gabi hosom do na tubuh. Molo dan boy taradoti na papato kape pamangatta. Gabi akka hata no suna denggad do haluar. Molo dan boy hita raja si malolongta. Gabi akka tuis do na tubuh. Aleni saluhu naon iko jagaw tado iko pakyot tado lao mangulaw hatan itu ka. Oma jol mana marbisuk di bagasan akka parngoluon. Oma nekot ulahonot. Aleni dihita amanginang nehinolongan di bagasan tuata Yesus Kristus. Hobar tu ujan na saktu hita. Molo dibahas Indonesia do kontekun melakukan kehendak Allah. Molo bahasa Batak kubay kami haputok kamu nama mangulalomo ni rohani di bata. Buhado hita makapuhuton mangulalomo ni rohani di bata. Makapuhuton mangulalomo ni rohani di bata. Berarti ikon mata pasah do dirita tu Yesus Kristus. Jelma na mangulo di bagasan asini rohani Yesus Kristus do. Nabu ibana makapuhuton mangulan akadengga do asini rohani di bata. Kalau kita tidak bisa menyadari kasih Kristus dalam kehidupan, kita tidak akan bisa bertekun untuk berdiri dalam kebenaran. Dan boy kita puhut mau lalomoni rohani di bata. Murado hita tarjorgong, murah hita terrimas, murah hita tergasip, murah hita margijan di roh do kena asik. Ale hata ni Tuhanon na mengajar hita. Patari dahon jol mana porsia di bagasan akangolo si gadupari. Puhut na sida mangulan na denggan. Puhut na sida mangulan na tigor. Puhut na sida mardalan ho Bartolomo ni rohani di bata. Marhite-hite na majaga roha. Marhite-hite na majaga si malolong. Marhite-hite na majaga pamangan. Marhite-hite na majaga akasipajojak. Majaga sa luhu na nasa ngoluta mardala di bagasan lomo ni rohani di bata. Ido hatarida jol manang puhut. Hobar tu padongan yon di bata. Tayo mamanginang. Dang margogo hita
mangulalomo ni rohani debata molo nang mangul Kristus di bagasan rohatta. Na paduahon siyan hata ni Tuhanon nang diajaro tu hita ganuk marsada-sada. Molo di bahasa Indonesia didokon selalu integritas. Maka orang yang percaya, manang orang yang tekun melakukan kehendak Allah, dia mempunyai integritas dan murah-murah ibana tergoda. Orang yang mempunyai integritas itu tidak mudah dia jatuh, tidak mudah dia tergoda, tidak mudah dia dihasut, tidak mudah dia dibodoh-bodohin. Karena integritas yang dia pertunjukkan bukan untuk mencari kesenangan, tapi integritas itu dia pertunjukkan songon hataridaan naung Kristus mengeraja rohana, naung Kristus mengeraja pikiranna, naung Kristus mengeraja si pajojana, naung Kristus mengeraja kapamanganna. Alanya manginang podaon gabi poda nahuli do tu hita ganuk marsada-sada. Tasuk kumana di bagasan rohatta. Mahabuhatu tu hita. Mangulu hita di poda ni debata, nunga mangulu hita song nakapoda di datua-tua si jolo-jolo tubuh. Nama doko patun hangoluan, patun nakaparngoloton, manang tois dope. Molo tois dope manginang tapauba. Alai, jon mana marhapuhuton, mangulalomo ni rohani debata. Iko totong ibana patun tu debata, patun madalanya kaparngoluan, patun pasangapon akka humaliang na si Ganupari. Amen martanya kita. Moliate upasa ruanami tuhu ali debata. Dia sidot holong ni roham. Dia jari hohami Tuhan asa makanguluan hatamon. Di baga sanggulu nami si Ganupari asa huputok kami mardalan hobbar tulomo ni roham. Parguguy hami Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang. Salam sejahtera Tuhan mamasu-masu.